Haimena je ting hegî ma i, I Awang Riam ne nemai ’nduikeu zie 8 tingkum 2022, bamai ting hegî gu Zeme Mansa News, Zeme kune haimena hangge pau gai dei ra de lei. UP, Uttar Pradesh ge Rani Gaidinliu gu statue pemie teleu zun lube kai gai de lei ze kacheu de lei. Zai pehu ze 3.5 feet statue Rani Gaidinliu, freedom fighter of Zeliangrong zai freedom fighter of anui Indiame gu public park in Rail Vihar Colony, Gorakhpur, UP, Uttar Pradesh ge Sitaram Jaiswal, Mayor of Gorakhpur City ne ’nduikeu zie 6 tingkum 2022 sum mai ge haimena suage teilia gai de lei ze kacheu de lei. Zai ne chi unveil install tewbe hige statue Rani Gaidinliu mie teleu zun lube lat kailiabe hige Sitaram Jaiswal Mayor ne sa ze Rani Gaidinliu zai Indiaram gu freedom fighter za Bharat Mata na ’mpuimi singbe de lei ze kacheu de lei. Zai tingtie ge Indiaram gu freedom fighter zai anui Zeliangrong gu freedom fighter Rani Gaidinliu ne British kahamki ze hereitew ze anui Indiame hangge kedei ze ’nri pa kai de lei ze kacheu lei. Zai chige Rani Gaidinliu gu statue pemie teleu zun lube teilia gai ze program bam hige Prof Prithviraj Singh, RSS, Chief of Gorakh, zai Prant of UP Uttar Pradesh ne du sa ze, ziemmena gekieme Indiaram ge anui Nagame za Christianme lei zai Christianme za Nagame lei zai anti-national anui â Indiame mak zai nationalme mak lei ze kacheube za peling ma lei ze sa lei. Zai chige anui Nagame zai anui Zeliangrongme zai Indiaram gu freedom fighter Rani Gaidinliu gu statue pemie teleu zun lube lat kaibe hige Naga Student of Shri Ram Vanvasi Chhatravas, Gorakhpur, UP, Uttar Pradeshme ne Zeliangrong Herakame gu devotional song kakellumbe leu tewlia gai zai Zeliangrong Herakame gu traditional dance helim ngau i kakesangbe ramme ze du tewlia gai de lei ze sa lei. Zai chige Rani Gaidinliu gu statue pemie teleu zun lube lat kaibe hige program organize tew gaime bau ze under joint venture of Sewa Samarpan Sanatan, Eastern Uttar Pradesh and Municipal Corporation, Gorakhpur, UPme ne organize tew gai de lei ze sa lei. Zai anui Zeme Nagaland ge Ikisingram Baptist Churchme tingkum kum 50 chang dibe Golden Jubilee ze wang dai rabe tingkum kum 2023 keriekeu hezie 7 gene keriekeu hezie 8 mai dezaine pebam Ikisingram Baptist Church ge ngi gu lei ze kacheu lei. Zai chige sampui tei rabe ze Khrista gene lungzeu ne tewbe aipau sampui ne tei lu ze hesangpeu chang ze speaker rasam ibe sa rabe peu Rev Doctor Rabi Pame, Director Blessing Ministry ne chang ze chige herasam ibe sa gai gu lei ze kacheu de lei. Zai chige leading choir ze du All Ngaulong Baptist Youth Fellowship ne heleu seu i ga kesangbe ze tew gai gu lei ze acheu zai chige minister chang ze Rev Doctor Sahingmak Neume, Executive Secretary ZBA du wang gai gu lei ze acheu zai Rev D Disong, Pastor ZBC Jalukie Town N ne lei ze wang gai gu lei ze acheu zai Rev Namreikeu Pame, Pastor ZNBC Tamenglong M ne lei ze wang gai gu lei ze acheu zai Rev R Idau, Missionary ZBA lei ze wang gu lei ze acheu zai Rev Namtewbui, Pastor ZBC Tening Town N ne lei ze wang gai gu lei ze kacheu lei. Chipau ziegene Ikisingram Baptist Church Nagalandme bau ne aize anui Zeme gu tingkum kum 50 chang dibe Golden Jubilee hengi rabe ze peting yi ze pei ze anui rapeu ne nguachang gai ra hangge haimena ne kelum nga gai lau ze rang gai chang ze lamui lei. Zai Indiaram ge mekum tingkum kum 2023 summer season kelumbe ting chang gai dezaine, ziemmename lungdau lak rabe ria zai ring lak rabe ria kelumbe petat ketewbe pat ku lei ze kelumbe kahegeime pieme bau World Bankme bau ne ma nsa pau gai lei. Zaine chuna ting Indiaram ge anui bambe state ge za winter season kahegeibe ting ze chang ze lamui lei ze cheu kagene alia ngkeu dai ze South India mbia Goa, Tamil Nadu, Bangalore, Hyderabad aibe state ramme â chuna riâ changbe kelumbe petat ziemmename bamdau lakbe ria lum ze larei lei ze sa lei. Zai news report ma nsa paume ne sa ze tingkum lung tat tibe ge Indiaram ge kelumbe petat ketewbe gene ziemmename gekie ze chang chang suakieme chai di de lei ze acheu de lei. Zai kelumbe pat dai ra dezaine Indiaram ge ma nsa paume ne sa ze kelumbe petat ketewbe ne ziemmename ringchi lak rabe ria ze lumbe petat tewbe wang ra hangge henum gai lei ze sa lei. Zaine Indiaram New Delhi ge henai kum kum 2022 kezingkeu ge kelumbe petat tewbe pe gu temperature degree ze 46 degree ria hangchang ze New Delhi zene lumlangbe hangge pie gai de lei ze kacheu lei. Zai Russia gu President Vladimir Putin ne tettibe sum mai ge sa ze kedeirei ge kedi kedime zai kedeirei ge ziemmena ge kieme ne hereitew ze nuclear weapon kedeirei ge bomb dilangbe zai kedeirei ge gimi dilangbe kap kai ra hingme ne misongga ze la lei ze kacheu de lei. Kane pa ne sa ze Russiame du mie mak lei, aipau nuclear weapon kedeirei ge bomb dilangbe za metewtew se du pehî sia sang leu se du kai mak ku lei ze kacheu de lei. Zaine Ukraine kedei ge hereitewbe ze Russiame ne peting ketie ze peting za hang dai leu gu rei lei ze acheu de lei. Kagene Russia gu President ne sa ze Ukraine kedei ge sipai aipau peirei mobilize lang ai dai mak ku de lei ze sa lei. Zai pa ne sa ze anui du mie tatme lei, aipau nuclear weapon du za anui du hing du hing zai nting du nting kesang ze lamui lei ze kacheu lei. Zaine Russia gu President Vladimir Putin ne sa ze chuna ria changbe Russia kedei ge za kedeirei ge bomb dilangbe nuclear weapon benai tactical za chuna ria changbe ngga rei lei ze kacheu de lei. Zai Maharashtra Nagpur District ge mpuinung petingkum 28 kau ne penapeu gu kedei zai penapeu gu property ze luneibe ziegene penapeu ze tewchat ni de lei ze kacheu de lei. Zai policeme ne sa ze chi mpuinung petingkum 28 kau zene penapeu chaibe lam ge ngkak chaibe hangge tew gai ra hangge ka de lei ze kacheu de lei. Kagene policeme ne chi dai lu ze chi petingkum 28 kau mpuinung du ze nîm lu ze kebang ge kai ni de lei ze kacheu lei. Zai Qatar ge henai kum kum 2022 mipî ne nsui ze kantabe FIFA World Cup kantabe ge kantabe pi ra hangge ziemmename pelane wangchang gaibe ze 7,65,000me 7,65,000me wangchang gai de lei ze kacheu de lei. Zai Arab country ge Qatar zene railangbe ziemmename FIFA World Cup kantabe pi ra hangge 1.2 million ria ziemmename pie duibe teleu gaibe ze railangbe rei lei ze kacheu lei. Zai Northern Ireland ge mpuimi petingkum 32 kaube zi Anaya Patterson kacheube pui zene pe pum ramme ge tattoo mâ-mie kanritbe rawai tau dui ze pe mikcheu ge pe bu ra bambe pe mikcheu pum ge ze tattoo raw gai beibe ziegene pe mikcheu ngau ta di de lei ze kacheu lei. Zai chipau pui ze pe mikcheu ge tattoo raw gai lube chang ge bam dau lak ti ze zai pe mikcheu keleu dibe ziegene pe mikcheu nzai ze reheuki tat te lei ze kacheu de lei. Kagene reheuki tat ze pechu teleu gaibe ria chang ze pe mikcheu ze teleu chi lak ti ze blind ngau ta ra hangge chang di de lei ze sa lei. Zaine kedeirei ge kelak yilangbe peu tingtia CEO Twitter gu Elon Musk ne chang ze bam da, leuse du chuna Behrad Armon, the CEO of Vuitton parent company LVMH benai pe kibaume ne kedeirei ge kelak yilangbe peu chang dai de lei ze kacheu de lei. Zai Behrad Armon dage chuna pelane tew ze kecharangkang bam ze US dollar gene 185.8 billion dollar lamui lei ze acheu, zai Elon Musk dage ze 185.4 billion dollar lamui lei ze kacheu de lei. Zai chuna Behrad Armon zene kedeirei ge kelak yilangbe peu number one ge richest person chang ze lamui lei ze acheu, zai pakenabe ge ze Elon Musk ne chang ze lamui lei ze kacheu de lei. Aigene namai nduikeu zie 8 tingkum 2022 bamai ting hegi gu Zeme Mansa News a loi gai de lei. Pie gai zai ngking gai nime leine ze tuâ de lei.